Horas madihita saluhutna. Huriani tuhata namarpungu dohita nuaing di minggu pasiaho dung Trinitatis. Topik ni minggu ta sadarion mandugihon hita asa marhobas di Tuhani. Unang ma panguloy di mata songon nama buat rohani jolma. Marbulus ni roha ma sian biar ni roha mida Tuhani. Atong tapasada marohata mamuji Tuhata marhite parminggota sadarion maredde mahita. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Mangasahon debata say hamonanga do ulahonota, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maau di buhasiangari, pujiok kumaho di tonga-tonga ni akabangso ale Tuhan, edehonok kumaho di tonga-tonga ni akamarga. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pardenggan basa na sumurung, namarpungu do hami dison, mangido tuho sian nasa rohanami, say tabay mahaporsyaon nami, jala pargugui hami, asa tarulahon hami parangi na denggan, songon na pinangido ni roham sian hami, say ramoti hami rodi hasusuda ni bohal nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sa
pangihon hamuma patik ni debata dihita di minggu pasiahod dong Trinitatis Sadarion imana tarsurat di 2 Timoteus bidu tolu ayat 17. Asari pas halak ni debata hobas tunasa ulaon nadenggan ima sahat ni patik ni debata atong rap magidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi amen. Potima dosata nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargugo naso hatudosan pardenggan basa doho jala ro di saleleng-leleng na do asini roham say marpamuati maroham di hajahaton nami jala say unang beingot aka dosa nami ay jot-jot do hami mardosa maradopon ho jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalausion nami di hatam sayunang paingot-ingot pangalausion nami unang alang asini roham sayurupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaon nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songon sitong na manguluaw ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomo rohak kumida hamatian ni parjahat. Na lomodo rohak kumida hamumulak ni parjahati tumadiko dalana. Asa mangulu ibana hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hatani debata turpuk epistel di minggu pasiahod dong Trinitatis Sadarion tarsurat di poda bidu onom
mamuka sian ayat onom sahat rodi ayat 10 sada tajahama margati soreng. Laho maho ale si gurbak ulu marsiajar tu porhis para teatehon maakadalanna asa marbisuko. Sai dipadiri do bohalna di partaonan logoniari, di papungu-pungu do si panganonna di hamamasa ni gotilon. Otik nari modom, otik nari modohodok, otik nari mangusi putangan, laos peak modom nimu. Ima sahatna martua ma akan atumangihun hatani debata jalan nau peopsa. Amen. Tidak koma haporsiao tai songon nahina tidak ni dongata sa haporsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabean siatodi parbadia andorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pay mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia
dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amen. Shalom. Horas madihita saluhutna. Mingguta sadarion 5 minggu topik mingguta marhubas di adupan ni Tuhani manang bekerja untuk Tuhan di minggu pasiahon dung Trinitatis. Tabigi majo tikting namasa dohot nanaeng sipatu paun ni huriata tu tiki-tiki nanaeng rok. Na parjolo torop ni parminggu nama dohoti parmingguan di gereja dohot live streaming bui mata pamanat di lembar tikting na adong dihita. Na paduahon pertanyaan di hari Selasa 10 sada Agustus 2020 pukul 10 siawib toktongdo patu paun ni huriata pertanyaan asa taihuton ma di gereja boido rotu gereja alai hotma marhite protokol kesehatan jala boido marhite live streaming asa taihuton ma di bagas tabe. Napatuluhon parmingguan huria di masa new normal. Minggu tanggal 10 Agustus 2020 ibadah pagi masuk pukul 8.30 wib ima tuwek maranata dohot wek estomihi jala live streaming. Ibadah siang masuk pukul 10.30 wib ima tuwek ex Saudi dohot wek Bethesda jala tabuamma bukwede ala dang pola be disagihon acara ibadah turuas ni huria napau paton pamasumasuon nama nopang pakkobasion tikting naparjolo naeng majalo pasu-pasu perbagason ma Hendra Gultom anak niamat tasitua jiun Gultom nahinan tubuni inata resti borumanik sian huta siatar ruasni GPA Muara Tolang Sumatera Utara dohot nanaeng orwana ima pesona lamsari boru simajutak boru ni amata luga adu rinsan simajutak nahinan tubuni inata hot dariani boru sumbayak sian huta siatar ruasni HKBP Kasindir Resort Dolok Marlawan Distrik 5 Sumatera Timur pamasumasuon nasida disakapi Sabtu 22 Agustus 2020 di gereja tahun masuk pukul 10 wib. Napalimahon rapat pemilihan seksi-seksi huria. Di minggu sadarion patupaun ni huria tado rapat pemilihan seksi tu periode 2020 sahat rodi 2022 masuk Mai Anon pukul 10 sada 30 wib di gerejaon alani asa Roma sude ruas ni huria tarlumu bima ruas nadapotan undangan napaunopon tikting pajak konon calon situa mamuka sadarion gabe calon situa ma di huria taon ima naparjolo amang ka samosir inangi borusia turi
sian weik Maranata. Napaduahon P boruna baban amangi M simajutak sian weik Maranata. Sayang giat manasida margogo mangulahon pajowon nitu hatta gabe pakkobasi di tonga-tonga ni huria jala mulai makkobasi manasida huria taon sian minggu sadarion. Namangihut hari ulang tahun. Majelis dohot ruas ni huriata pasahaton selamat merayakan hari ulang tahun kelahiran dohot pernikahan turuas ni huriata na berulang tahun di mingguon mamuka sia tanggal sia sahat rodi tanggal 15 Agustus. Nats pembimbing di nasida ima Kolose sada ayat 10 pitu. Tikting parhepengon boy mata pamanat di lembar na adong di Hitaganuk. Songoni matikting pakkubasion dohot parhepengon di huriata di samingguon dohot akan anaeng sihobasan tuminggu naroon. Moleate ma di akatangiang partisipasi dukungan di sude program huria. Sai ditupaki Tuhanima nasa pikiran gogo dohot pabahenata tuhuriana ganuk mahita manangyakon nasa pakkubasion ni huria tumingguon asature mardalan ben sangap digoar ni Tuhani mauliate.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima na mga ramoti roha ng pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras manihita. Hurian itu hata ni debata ujahan jamita di minggu sadaryon ima minggu pasiyahon dung Trinitatis tersurat mai di Kolose bidutolu ayat 22 saharo di ayat 25. Tabuk kabima bibilta songonomma hatana disi. Hamu aka anak somang uloy hamuma aka iduk muna na di tanoon di saluhutna unang mapanguloy di mata hamu songon na mabuat roha ni zolma marbulus ni roha ma sian biar ni roha mida Tuhani sian rohamu nama ulahamu nasa sibahenom muna songon na tutuhani dada tujolma ingot hamuma sian Tuhanido jalon muna sitianoni balos di Tuhan Kristusima oloy hamu ay namangulahon hageduhon porsanon na do na niulanay suadong masa parnidanidaon dibuhi olat nido sahat ni terpukta. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus napo sebulung yang bersekutu di tengah-tengah ibadah ini. Ibadah hari ini bertopik bekerja di dalam Tuhan. Dalam bahasa Batak dikatakan merhubas di debata. Di masa pakobasion ni apostel Paulus godang dope disi aka hamba dalam bahasa Batak dikatakan anak somang. Anak somang dianggap anak diangka ulaun alai dan dianggap statusna sarupa dohot anak. Jadi holan ulau do bahkan berbeda sian anak-anak. Boy madidok anak somang hamba pangurupi. Zaman sekarang dalam bahasa Indonesia pembantu. Pembantu zaman sekarang udah tinggal dengan keluarganya, bukan bersama-sama tuannya. Tapi pada masa Paulus memberitakan firman Tuhan ke jemaat Kolose, banyak di sana yang menjadi hamba. Karena itu dia memberitakan di sini tentang bagaimana kehidupan seorang hamba. Karena tentu di tengah-tengah kehidupan kita mempunyai tuan, pekerja. Di tengah-tengah perusahaan pasti adong mandur, adong manajer, ada tuan, ada hamba atau anggota. Setiap anggota banyak saat ini yang mengeluh, bos saya kejam,
komandan saya kasar. Di perusahaan kami yang punya perusahaan suka-sukanya. Kadang dipecat, kadang dipanggil, kadang juga tidak diberi gaji. Tentu inilah keluhan seorang hamba, anggota atau pekerja di tengah-tengah rumah Tuhan. Pasti kita juga di tengah-tengah gereja pernah mengeluh tentang siapa pemimpin kita, siapa sintua kita, nama nguluh kita. Kita juga pernah mengeluh di tengah-tengah keluarga dengan pimpinan ibu atau bapak di rumah masing-masing. Bapak saya kasar, tegas, dan yang lain-lainnya. Ibu saya sedikit lembut, tapi sekali marah. Dia tidak melihat siapapun. Karena itu kita sebagai hamba pernah mengeluh tentang apa yang dilakukan oleh Tuhan kita atau yang menjadi pemimpin di tengah-tengah pekerjaan kita. Atau seorang mahasiswa mengeluh dengan dosennya, dengan sifat karakter dosennya yang mungkin kasar atau tidak menerima apa yang kita sampaikan. Anak-anak sekolah juga mengeluh dengan gurunya, sehingga banyak masalah di tengah-tengah pendidikan zaman sekarang. Ada guru yang dipenjara. Karena apa? Dia tidak terima dengan tuannya. Dia tidak terima dengan pemimpinnya. Tentu saat ini firman Tuhan pada zaman Paulus memberitakan firman ini ke jemaat Kolose, dia melihat banyak bangsa Israel yang menjadi hamba pengurupi yang mengeluh dengan tuannya, yang mengeluh dengan pemimpinnya, sama dengan yang pernah kita alami masing-masing saat ini. Mengeluh atau tidak terima dengan apa yang dilakukan induknya atau tuannya. Karena itu firman Tuhan mengatakan, hamu aka anak somang hamba pengurupi, aka anggota, aka bawahan, oloi hamuma aka idukmu nabi di tanoon. Di saluhutna, oloi hamuma. Berarti harus tunduk kepada induk. Pada zaman Paulus di Kolose, anak somang atau hamba itu bisa dijual. Dia banyak utang misalnya, tapi hambanya banyak, pembantunya banyak, lalu dia menjual pembantunya itu ke tetangganya. Kenapa banyak anak somang atau hamba? Karena mereka berutang. Lalu mereka itu harus melunasi utangnya dengan jerih payah atau tenaga mereka. Di sini dikatakan oleh hamuma idukmuna, tuan di tanoon. Unang mapangoloi hamu songon nama buat roha. Alai marbulus di roha mahamu sian biar ni roha mida Tuhani. Sekarang apakah kita
di dalam kehidupan ini masih takut dengan Tuhan kita di saat bekerja? Apakah seorang murid atau seorang mahasiswa takut dengan gurunya atau dosennya sehingga dia menjadi aktif belajar? Ada orang juga bekerja di tengah-tengah pekerjaannya karena takut dengan tuannya atau komandannya, nanti dipecat saya, nanti kedapatan saya merleha-leha kerja. Sehingga firman Tuhan mengarahkan kita bahwa sebenarnya kita bukan takut kepada Tuhan itu, tetapi harusnya takut kepada Tuhan Yesus. Jadi diarahkan, ketika kita di kehidupan ini takut dengan pemimpin kita, kita dipecat atau kita dipindahkan atau dimutasi di pekerjaan kita, itu hal yang salah. Tetapi yang dinyatakan firman Tuhan saat ini, hendaklah kamu mengului nasida, alaidang nama biar hamu tu nasida, alaina mengului tu debatado hamu molotung diulahmu, aka ulamuna di bagasani, dohok bulus di roha, dohok nabiar bida debata. Jadi anak-anak yang masih kuliah, jangan takut ke dosen sehingga kamu menjadi belajar. Maka ketika kamu belajar, dapat hanya sebentar itu. Tapi setelah lulus, setelah tekanan itu hilang, semuanya yang kamu pelajari akan hilang juga. Tuhan menginginkan contohnya mahasiswa atau murid-murid di sekolah, baiklah dia melakukan belajar di sekolah itu dengan hati yang tulus. Bukan karena takut dengan gurunya, bukan karena takut dengan bapaknya atau mamanya, tetapi karena hatinya tulus untuk mau belajar. Seperti dia melakukan itu untuk Tuhan. Sehingga apa yang dia jalani di situ akan membentuk proses dia menjadi orang yang akan berhasil ke depannya. Begitu juga orang-orang yang bekerja, baik itu di perusahaan, baik itu di rumah, baik itu di pegawai negeri, harusnya dia bekerja hanya takut biar mida Jehovah, mida Tuhani. Jadi ketika dia bekerja biar mernida debata, maka semuanya pekerjaannya akan kemuliaan bagi nama Tuhan. Jadi seorang guru yang pegawai negeri, baik itu yang di swasta, dia tidak akan merleha-leha lagi mengajar anak-anak di sekolah. Karena dia bukan untuk gaji, bukan untuk tuannya, bukan untuk pemerintahnya, bukan untuk kepala sekolahnya, tetapi dia bekerja untuk Tuhan. Maka dia akan bekerja mengajar anak-anaknya sesuai dengan apa yang ditugaskan di tengah-tengah pekerjaannya dan pertanggungjawabannya untuk Tuhan. Begitu juga di perusahaan-perusahaan. Jangan takut kepada tuan-tuan di sana, tetapi takutlah kepada Tuhan, kerjakan dengan baik, maka hasilnya pun akan diterima dengan hasil yang baik juga. Jadi firman Tuhan ini bekerja di dalam Tuhan di segala lini-lini kehidupan kita. Baik itu seorang ayah, baik itu seorang ibu di tengah-tengah keluarganya. Dia harus bekerja sesuai dengan panggilannya. Seperti kepada Tuhan, bukan karena takut anaknya bodoh, bukan karena takut anaknya menjadi bandel, bukan itu. Jika demikian kita dijajah oleh
hal-hal ketakutan duniawi. Tetapi ketika kita melayani di rumah tangga kita masing-masing, di setiap panggilan kita, itu tanggung jawabnya kepada Tuhan. Bukan karena takut anaknya bodoh, bukan karena takut anaknya bandel, tetapi dia di sana bekerja karena pertanggungjawabannya hanyalah kepada Tuhan, bukan kepada tuan. Karena itu firman Tuhan, sian bulus ni rohama oloy hamu nasida. Alay pangoloyoni namarnida biar mida Jehovah mak. Dan biar mida Tuhan. Firman Tuhan di ayat 22. Ayat 23. Sian rohamu nama ulahamu nasa si bahenomuna. Dari hati. Jika hati kita mencintai dunia, maka itulah yang mengarahkan dia bekerja. Tetapi ketika hati kita rohataun biar mida Jehovah, maka itu yang mengarahkan kita bekerja. Karena itu berikanlah di hati leom ma rohataun gabe inganan ni Jehovah, rohataun gabe inganan ni Tuhani, asai mangula aka ulau taganuk marsada-sada. Jadi hati, masalah hati. Sian rohamu nama ulahamu nasa sibahenom muna. Songon natu Tuhani dia ada tujolma. Songon natu Tuhani dang tujolma. Nang pe perbuena dipraktekkan tujolma. Hatani debata di zaloibana diula dipraktekoni di jolma. Alai dang asa tujolma, dang asa gabe sangap di jolma, dang asa gabe hormat jolma tu ibana. Alai dia do asa marmulia goar ni debata. Jadi setiap pekerjaan kita hanya Tuhan yang dimuliakan. Dang jolma, dang jolma, molo tabain nauli, dang natu jolma, tu debatado. Alani ketika melakukan yang baik, dang ikon gabe igi lombe nadenggan siani manang balos na baik. Alap tapatu pai tu debata, dang tu jolma, nang pe kehidupannya praktekna tu zolma. Ala itu debatado upatupa na denggan, maka saya tidak menuntut hal-hal yang baik dari orang yang saya baiki. Ketika itu yang terjadi, maka kita diperhamba oleh keinginan kita sendiri. Bukan lagi orang-orang yang hidup di dalam Tuhan. Jadi mulai ulahamu tuau nadenggan langsung maju tuau di ulahamu tuau nadenggan unang ipikir hamu nai membuat rohaku asa nadenggan patu pauku tuhamu nang pe ido nang ulau ni jolma alai dia do hupatupa nadenggan tu jolma maneng tu patita maneng natu situa maneng natu keluargaku semuanya asa marmulia do debata. Molo nanaing mangigil nadinggan do, kita diperhamba oleh keinginan kita sendiri. Molo hupatupa pangajarion tu yanakon asa merbisuk, asa malo, asa unang bandal, asa gabe silas neroha, kita gabe mersahit. Molo so sesuai dohot nata harapon. Ale molo tadokon nama baitu debatado au. Hupatu pasaluhut nai. Ketika dia juga tidak mendengar dan dia tidak mengiyakan apa yang kita katakan, bahkan dia menjadi sesat, bahkan dia menjadi bandel, kita tidak sakit. Alaba na tu debata do hupatu pasaluhun. Pertanggungjawaban tu debata.
alai molo dang taparohahong geleng tai. Dakiata patupa na di halomon di debata tu ibana. Dakiata ajari ibana. Gawe jahat madi ari-ari ningoluna. Gawe ta sadari ma aina suhu ajari do. Dakiahu patupa hata ni debata tu ibana. Alah ni marhite ite turupuk tong. Sian rohamuna maulahamuna sa sibahenom muna songon na tutuhani dada tu zolma. Mari mulai saat ini bekerja melakukan sesuatu itu untuk Tuhan. Bukan untuk diri sendiri, bukan untuk keluarga. Walaupun prakteknya itu untuk keluarga. Hubain nauli pasangak goar ni dia bata alai tu isedo ti tetanggaku tu situa tu ruas ni huria songonima pernguluan alai dan daga be manuhor roha-rohani nahu patupai nadenggan namangihu Moses yang trupukta ayat 24 ingot hamuma sian Tuhanido jalo muna siteanon balos ni. Jadi mau tapatu pas segalanya untuk Tuhan, apapun yang kita lakukan untuk Tuhan, maka balasnya kita terima dari Tuhan. Tetapi kalau kita lakukan untuk manusia, maka balasnya dari manusia. Ada dua hal balasnya itu, yang baik dan yang jahat. Tetapi ketika kita lakukan segalanya itu kepada Tuhan, pastilah yang baik diberikan Tuhan. Tidak ada yang jahat. Jadi mau patupa, tuinang siesraun nadenggan, ada dua bisa balasnya. Ada yang tidak mengenakan mungkin, ada juga yang mengenakan. Tetapi ketika kita lakukan yang baik untuk manusia, alai nang pasangak guar di debata, dan naneng manuhor zolmai, maka balosna jalo ota imana denggan pasu-pasu ni debata. Ingot hamuma sian Tuhanido jalo musitianon balos ni Tuhan Kristus sima oloihamu. Jadi intinya na parjulo naking di patorang ada anak somang, ada tuan. Keduanya ini berontak. Aladang adong hadomuon. Disuruh tuan nai, dang hobar diulahon anak somang nai. Gabe berontak. Ada laporan-laporan yang tidak enak. Tetapi saat ini dikatakan hamu hamba, anak somang, debatama oloihamu. Yesus Kristus ma oloi hamu. Ulaon hamu masaluhun na ulaon munai na marragami. Baik akan na merjualan, baik akan na di perusahaan, akan pegawai do akalan na asing nai diula masaluhun nai do uduk tu debata. Maka otomatis tuannya yang di sana dia akan merasa senang dan bahagia. Diulama tu debata. Molo diulai balos nasihat debatado. Dang sian tuan nai. Jadi molo tuan nai gawe burju nasihat debatado. Disuruh debata. Ikon haholongom mudo. Anak somami. Sihat debata. Dang nama nuhor asa burju hita tutuan ni dalam. Alai tetap karakternya bekerja di dalam Tuhan. Karejo di bagasan Tuhani, marhumas di bagasan Tuhani. Balosnya bukan hanya kehidupan sehari-hari. Molo burjuhi ta martuan dang holan kehidupan sehari-hari. Molo burjuhi ta martuhan mangula akaula tedang holan kehidupan sehari-hari. Seorang hamba akan dapat upah, yaitu keselamatan kerajaan Allah kelak. Jadi ternyata lahom menuju kerajaan Allah kelak sonarido
prosesnya. Buah hita karejo, buah hita mangula di tengah-tengah ning uluta. Bekerja untuk Tuhan kah? Atau bekerja untuk dirinya? Atau bekerja untuk orang lain? Saat ini firman Tuhan mengatakan bekerja di dalam Tuhan. Tuhan Kristus ima oloiham. Ada bagian. Kemudian ayat 25, aina mangulahon hageduhon porsanon nado naniulanai. Jadi molo hageduhon do diula seorang hamba di tengah-tengah pekerjaannya, ido buanonna tuharajau ni debata. Molo hageduhon do dibahen seorang tuan atau pemimpin di tengah-tengah kehidupannya memimpin perusahaannya atau yang lain-lainnya itu, maka bagiannya adalah naniulainai do buanonna. Dang adong namar nidabuhi disi. Jadi baik tuan, baik hamba, baik pembantu, atau baik dia seorang tuan atau komandan atau seorang induk di tengah-tengah kehidupannya, molo hageduhon di patupa ibana disi ido buanonna tu paruhuman sugut. Jadi molo adong namoding tabege hata disi mangihuk ma naniulah orangmu tu harajau ni debata. Ya, ada firman Tuhan mengatakan juga, lakukanlah yang baik seakan-akan kamu besok meninggal. Layani ya Tuhan seakan-akan sebentar lagi kamu akan habis waktunya. Jadi firman Tuhan mengarah untuk kita, baik kita tuan, baik kita hamba di tengah-tengah kehidupan ini, uduk matu debata. Na papungu parbue ni asin rohani debatado kita desi. Jala dapat tama naking ima upah seorang hamba, yaitu keselamatan hidup di kehidupan yang kekal. Mata hanguluhon di bagasan nguluton. Molo taula pe akasiulauta unang mahita marnida buhi ni jolma. Alai taula masudi nasa ulauta na marragami dang pola holan ulaw na mangula hasil arong hepeng daw sudi gerak-gerak ni ngolutaon di pekerjaan tay, di pakobasyo tay, taula may di bagasan Tuhani. Marsangak matuhani di tonga-tonga ni ngoluta. Maka dikatakan hidupmu adalah ibadahmu. Ketika kita bekerja di dalam Tuhan, maka itulah ibadah kita yang sejati kepada Tuhan. Amin. Martangiang mahita. Jehovah debata amanami na marhabangsa di banua gijang. Mauliante matuhan di bagasa tikyon. Dia rahon dia jari. Hohami marhiti-hiti hatami. Asa saluhut pergulmiton ningolunami. Ulaw nami. Manang pagkubasyon nami. Saluhut na'y marhabiaran midaho. Dang marhabiaran mida portibyon. Asa saluhut na ulaw nami. Karejo nami. Na marragami. Hulaho kami ma di bagasan kuarm. Huhobasi hami ma. Hobar tulomo ni roham. Jalan biar midaho. Manang naahapi hula hami. Gabi hasang apa may di guarmo. Molo hula hami nauli na dinggani. Hobar tu hatami. Marado podongan nami zolma.
dang asa manuhor pernidan na sida gabi mernida didabuhi. Alai na patupahon asin roham dohami na mangulah hami di bagasan ho. Tod dimima Tuhan na mapergugui hami laho mangulahon sa luhut na asa tamahami gabi aka ulaulam di tonga-tonga ni hasyang ano asimaroham di bagasa tikyon hupasat hami masaluhud na ruas ni Huria nang hami saluna akan na makubasi di tonga-tonga ni Huria asa homa na mga masu-masu hami na mga ramoti hami dinasa aka ulaw nami be asang gia ali Tuhan boy hula hami tau hasangapon di guarmo pergogoy ma akaina markarijo di bagasna aka ama markarijo dia kaulon na maragami asa boy ali Tuhan na sida mang nguluhon keluargana di bagasan asin roham pergogoy ma aka yanakon nakarijo na markulia manang na marsikola asa homa ali Tuhan napasahaton tunasida ima hasatiaon ima kesadaran manadaho ditonga-tonga ni akaparsiajaran na asa boy na sida ali Tuhan mangihutoni mabiar midaho jala gawe hasangapa may ditonga-tonga ni harajamu jala gawe silasin roha ditonga-tonga ni Huriam do ditonga-tonga ni keluargana ganup marsada-sada simaroha mali Tuhan tuhodo hami marpos ni roha asa saluhuna pargulumiton ni ngolunami tau sangak ma di guarmo marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami amin. Marid de mahita. Nay marsinon ng waluku iikil Jesus manang didiape awu totong ikon hobas mangurumpi akan nagali jala buju makobasi songon Tuhan tai tiur marsinonang hidup diikil di Jesus totong marsinonang panondang doa tatangya koma pilianta ali di bata amanami na di banua gijang hodo aroroan ni salut silehon-lehon na dinggan do nasa ulibasa na moliutus upasat tami masin alahom itu hami pilihan nami tuho sejalo magebewa na husus di jolom pasu-pasu majalah ramoti asa parhasyang hami pilihanon pati buluhon harajamu itonga-tonga di Huriam doho di Portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalamu tadahami gudang ni silehon-lehon itu hami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sana dile
Leia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajamu, si saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Leo matuhami sadarano hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami, unang hami tugio tu pangujunan, palua mahami sian pamago. Ai ho duna puna haraja dotaku rodi asangapon salelendi lelena. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asiro hana midaho, di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jana di pasar hom madamena tutodi mudabe.